Halo Amang Inang. Halo Amang Inang. Salam. Dihamu damang dainang khusus untuk parliturgi. Khusus parliturgi damang dainang. Adong na somabuan teksna nga di bawah sudah. Adong na somabuan di bawah do. Jangan dong mabuan. Molo Bibelna atau Alkitab di bawah sudah. Bawa. Oh. Sabar mas tokin nang dah amang.
Cek. Cek. Satu. Halo Amang Inang. Halo Amang Inang. Menurut aka data, dan ada yang DP pada di tempat dan yang berliturgi, ada yang DP nasoro, jala ada yang sautik, yang di fotokopi muse, diperbanyak. Upang iduhami ma hita selalu na peserta prosesi, hudul maju hita 3-4 menit. Dari parejong jong hambak ka Amang Inang di si, hudul mah hita satokin, sampai dengan 5 menit. Malah teh.
inang
Tes. Setabi tu akadamang do day nang khusus na namar liturgi. Nunga sudah dapat liturgi. Liturgi papigahon ni nang. Paupat, 5. Palimahon. Amang, liturgi palimahon dia. Liturgi 5. Inang Bibel, liturgi 5 dong. Liturgi 5 dia, isa maniop. Inang, ngay nang. Inang upunebel nunga. Oke. Liturgi 6 nunga. Liturgi 7. 7 nunga. Liturgi 7 nunga. Dia jauh. Liturgi pitu sada ise, pitu sada. Dang roh? Pitu dua. Liturgi pitu dang roh sude. Dua dang roh, 2 hala. Ise na roh. Pitu piga inang. Nah, indion. Inang liturgi berapa? 11. Enggak ada sini 11. Yang di tanganku 7 berapa ini? Dia. Nah, molo sorona jahama. Bos. Ini liturgi 64. 64 ise, 64. 64. 64 siapa? Ise guarna bering jenang. 64 si tua Edi tapu bolon. Baru 65 ise. 65 ise. Oh. Nah, execution. 2 na suami istri na. Ngapas mil. Iya dong. Aison. Salom. Tuhita salhutna terlomobi tu akadamang day nang lansia. Mangidu hami asa hudul madihudulanna obar tu par liturgi. Alana prosesi naing tamulai nama. Saluhut na hita
asa hudul mahita di hudul tabe tarlumobi nama dohoti pesta Natal lan Sion akadamang dainang dohot na poso udangan nami asa hudul madi hudulanna alana prosesi naing tamulay nama asa hohom hita asa homi uloton. Tuhita saluhutna urian itu hatta rap jongjong mahita prosesi naing dimulai.
hudul mahita Sahat mahita manginang acara napatuluhon kata-kata sambutan na perjolo upang idohami ma haredon ni amang ketua panitia natal lansia atau tiki hupasat kami. Oras madita. Molate maditu hatta, molate ma dihita saluhutna, ala di Bodarion, di Botarion, jadi do tapa tupa perayaan Natal. Perjulo atas nama lansia upasa matu tongat-tongata. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Amang inang di Botarion bison hita laho merpungu pasangapon tuhata mengingot di hari hatu tubuna di bagasan niroha molope adong nahurang lobi di pelaksanaan perjulo kami madok minta maaf di hamuna saluhna amanami inanami dohot sudi nagok tiki dohot perhalado bison kami mangido maaf di aka nahurang lobi di Botarion. Amanginang di perayaan Natalon mengingot di hatu tubun itu hatta Yesus Kristus perlas ni roha hita. Sanggia matutu damai Natal songgup tutong-atongata di akka panggulmiton ni daging ta. Say tuhat tama salhu na masuk-masuk. Jadi songon kata pengunjungi madhonon selamat merayakan Natal ma di tongat-tongata say jongjong ma tuhata Yesus di Botarion di perayaan Natal ta. Oras ma dihita oras ma di tuhata molate.
Pada sambutan dapat 2 hon, pangiduhami maharadon yamang ketua seksi lansia. Tiki hupasatami malate. Shalom. Horas madihita sa luho na. Parjo sa lahali, ang idumapami pungan lansia ni Huriata atas keterlambatan yang tadinya kita akan memasuki acara jam 4. Tapi sekarang udah hampir setengah 5 ya, udah setengah 5. Alani, sudah memahami pasaton mulai hati gudang, tu kesabaran ni amang inang di keterlambatan nate. Jadi masai lasrohan nami majakos studi aka punguan lansia na dong di Huriata. Dohot aka punguan manang seksi naro madohoti acara perayaan Natal ni lansia ni Huriata apalagi di Kion. Mulai ati madi amang padita na naradian no pasaton barita ni Huriata. Ang ma marhiti hata ni debata nanang jalotan noon mardami sonak kita jala taruli akapasu-pasu na siya Tuhata. Amang inang peserta liturgi na dong siyan wek-wek nakingan adong do saotik kurang sikop aka pelayanan manang kurang sikop dapat muna aka liturgi siyan aka mata situwek manang na takubutuhami manang na di dia kekurangan na pasti idok kamu nakingan tang adong dapotak kami na hamo. Jadi mangido mahami atas ketidakhadiran ni liturgi dito nga muna. Memang moloy dok ko namang paditat na nakingan adibagihot tusude situwek. Alay ba mangido mahami atas nama lansia na so dapat muna dope di kopi amang ketua dewan nakingan. Ang ma tinggan pajahotan no di tulugit ta masing-masing. Jadi harap dorohan nami ikon rap dohita pasiduk kon acaronan non. Manang aja pigi petahu amang inangda. Tungoni marah atas yak kami muliati ma oras. Pada sambutan napatuluhon, upang udihami ma siyan ketua Dewan Koinonia. Tiki hupasatami. Shalom. Shalom. Horas madihita salhutna. Selamat Hari Natal. Tudamang dohot tudainang saluhutna nahu hormati hami. Arlumobi tuamang padita nami. Nang songoni tudamang dainang dohot yanakon nami. Naro madohoti mamestahon hari hatutubun itu hatta. Na dipatupa na tua-tuata ima seksilansia na adong di Huriaon. Di damang dohot tu dainang tarlumobi tuhamu damang dohot dainang lansia. Ami sadiri sia Dewan Koinonia tung marlas ni rohado. Puasa program ini tidak ada di program alai. Di Patupa seksi lansia dengan
dana swadaya. Tepuk tangan kita semua. Mulia ti gudang ma di pasahat rohanami, tuhamu damang dainang seksilan siya. Sian hami ruas ni HKBP Tangerang Kota, pasahaton, sa ilam ganjang ma umur muna. Sa toktong mahamu marhahi pason. Alana, molo hami akayanak komuna, toktong dope, rikot, mamudai hami akayanak komuna tuari nenengro. Pos dorohanami. Seksilansia di HKBP Tangerang Kota harus tetap berjalan. Program yang ada tetap kita tingkatkan. Yang belum ada, mari kita jalankan dengan baik. Sudah mang toh udah inang pas di hari Natal natapatupa di Tikion, tuhamu damang dainang saluhutna. Tarlumobi kita akeyanakon. Bubuat adong pantud dison asa tok-tok kita hormat maradopon na tua-tuata. Cari peti di tengah guanya gelap, tiada pelita. Mari berbakti kepada orang tua, sebab tanpa lansia, tanpa orang tua, kita bukan apa-apa. Jadi, sudah mang dohot tudai nang tulansia, mari kita merayakan hari hatu tubuh ni Tuhatta. Saya tubuh madihita si paluai. Asa tok-tok kita marlas ni roha nangpe matua akadamang dohot tudainang. Semangat tetap ada. Idolas ni rohanami sadiri mamereng lansia. Boido tabereng damang dainang. Lansia omman terus melakukan kegiatan senam dan PA setiap hari Selasa sekali seminggu. Itu tidak pernah terlewatkan. Jadi, sudah mang dohot tudainang, mari kita tingkatkan kegiatan-kegiatan tarlumobi di hatuaonon asa toktong lam semangat jalagajang umur. Selamat merayakan hari hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus sayang giakma marlas ni roha hita di haroroni si paluai sang juru selamat. Tongo padok ni pantum mahudoko kami tuhita pasahaton selamat Natal tuna tua-tua nami. Jalan-jalan ke Tukup Utara, keliling ketutup 7 kali. Hari Natal begitu istimewa, rayakan dengan suka hati. Tomat lokal dibawa ke kota, dijual sekeranjang di hari Selasa. Selamat Hari Natal untuk orang tua kami, kasih bermekaran sepanjang masa. Horas, selamat Hari Natal. Kata sambutan dapat pudi, upang iduhami maharadon yang pendeta resort atau yang mewakili pertikian peserta kami. Di hamuna amanami dohot inanami kita saluh na horas madita saluh na. Amanami dohot inanami lansia na hormati hami. Songsongoni sude dongan full timer amang inang padita dohot inang Bilil Pro. Dohot amang padita senior nami. Tarap dohot kita nuaing. Dohot di sude undangan Natal ni lansia ni Kuriata. Saat kami maparjolo selamat Natal madihita. Tang boy rap dohot kita amang padita resokta, amang pendeta sabar manulang, sarjana pendidikan ala sedang maddohoti sinode godang do penasida nuaing di seminarium Sipaholon. Mulai siya tanggal 2 Desember na salpo, jala arsogop pe sikop tung jolo pelantikan sa luhukna. Alay takasdo, arga situtudo, dinasida Natal ni Tansyaw.
Argado dohot haroroni lansia na marnatal. Alani takasdo na sida mangido izin dohot marabua-bua secara resmi na di hari Minggu na salpu di Natal ni Parhalado. Sido amang ketua seksi lansia tuang songoni dohot aka amanami do inanami aka nalansia sebagian nanti pedang sudah kita di Siboy Sikop di Papua nasida dohot resmi nasoboi nasida ro rap dohot kita di bagasan Potarion alani sinode godangi jalalas rohatta nunga hampir sipul bardalan sinode godangi do dengan nunga terpilit Eporus Sekretaris Jenderal, dulu Kepala Departemen, dohot tolu pareses. Nah terpilih dohot dengan acara penutupan nama rasa dari onano dohot perjamuan kudus nongon nasomal. Kita saluhu na lasmaro hatta marnatal lansia di bagasan sadarion. Alani ang gopala nariko si pasahaton nami, waka ama nami doho ina nami naso dohot lansia aktif penelaahan Alkitab dohot olahraga ma naboy rak dohot ditanwaing kesempatan nauli mon narohan nami. Diala amang do inang naso aktif dope salilingon yari selasai boto hala amang do inang matakas mau bawa tuhamu. Rugi do naso doho lensiai molo lensiai mana. Dari unang pelilik hamu rugi ak kamang do tinang. Asa unang rugi hamu itoroma hamu ganup ari Selasa. Ceria hiat do hala amangon. Jala molo hubereng tabba ari akai na tamba cantik. Aka ama tamba ganteng. Sudena sida mulak poso sama pidong Raja Wali. Ro mahamu. Molo dang ro rugi. Alani molo naeng mangomo dang rugi itu Roma. Adong dua kabuabuan non tiki mulai penelaahan Alkitab menaringoti hatani dewata dohot senam lansia. Bersukacita dohot bergembira do nasida terus. Dingolut tahun ijohot tuhatta do asa marlas ni roha ita totong. Ima mewakili amang paditara sokta sahak matabena tusudilan sia dotita namar natal di bagasan Bodarion. Horas. Tapuji matuhatta, marede mahite sabuka dan nomor 57 ayat sada dohot ayat 2. Mari hiti-hiti gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di porbadia na tumapalangit, dohot taroon. Amen. Ainung nga tubo di hita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, papetu abara na dosugot harajaon, jalabahenon na gowarna, si partahi halongangan si ulu balang ni debata, ama saliling-liling na,
Raja Hadameon. Ibana do surirakon di panurirang Jesaya nama dok. Dungi ruar masa datu nasian tukko ni si Isai. Jalamar perbuwe sadatu bisna tubu sian uratna. Jadi songkop matu ibana toddi ni Jehovah. Toddi ni habisuhod dohot hapistaran. Toddi ni panuturion dohot tot dohot hagogoon. Toddi ni parbinotoan dohot biar maradopon Jehovah. Haleluya martangiang mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Bethlehem. Saya pinuji magwarmu na badiai. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tu hati uron. Jala di padomu hodo hami. Naholang siako. Gabe saur musedo hotto. Go kalalas ni roha do hami ala nii. Saya jalo maha moleteon ni roha nami. Naung tinopot mo marhite-hite anak mi. Amen. Maredehita sa bukay nomor 47 ayat 1 dohot ayat 2. Di bagasan Bodarion, marpesta Natal do ruas lansia ni HKBP Tangerang Kota. Di pesta Natal Botarion, sukutonot do di bagasan halaras ni Rohabolo do hita marpesta Natal Botarion, manang di bagasan Holso ni Roha. Tabigema liturgi na parjolo, taringot to panopaon. Goklas ni Roha do amang inang ay dimulana pe di panopaon na pinatupan ni debata jumulo do di topa debata akasi panganon narikot di jolmay asa di topa jolmay di topa debata jolmay asa di parmudu-budu dada dirapari hinorhoni dang holsoan hami. Dungi makuling madibata nina jadi mahona tiur matutu. Nunga denggan na teori di ida debata. Jadi di bahan debata ma persirangan ni na teori sian na holum. Dungi bot maari, torang maari muse ima ari parjolo. Dungi makuling musema debata jadi maho hajak kajang di persitongan ni aka aek. Bahan persirangan ni aek tu aek. Dungi diguari debata ma hajak kajang ni langit. Dungi bot maari, torang maari muse ima ari paduaho. Dungi makuling ma debata. Dungi makuling ma muse debata. Tole mata toppa majolma. Tumiru rupatta, tudus tu pangalahota, asa dirajai deke akkana di laut, dohot akka pidong na martonga-tonga langit, dohot akka dorbia, rodi sadok tanaon, naksude gulok-gulok,
akan nama jirir di atas tanaon. Jadi ditoppa debata majolmai tumiru rupana ditiruaton. Debata laho manoppa ibana bawa doho boru-boru nasida ditoppa. Dungi ninna debatama botimai nunga hulehon tuhamu nasa suasuana namar parbuihon boni ni sadok tanon rodi sude hau akan namar parbuih sisuanon bahen panganon muna mai. Alai anggotu sude aka binatang di tanoon dotu aka pidong namar tonga-tonga langit. Rodi sude namar jir di atas tanoon. Aka namar hosa di bagasan. Bulungnya aka suasuana na huleon baen panganon na. Gabe menjadi masongoni. Dungi ditilik debata matu sude nati no panai. Jadi nunga dengkan situtu. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paonopon. Asasun ma langit doho tanoon, rodi isina sudena, jadi dungsun di bahen debata jadi jadian nai di ari papituhon, maradian maibana di ari papituhon, sian nasa ulaon na binahen nai. Dungi di pasu-pasu debata ma ari papituhoni, jala diparbadiai, alana maradian ibana disi, sian nasa jadi-jadianna. Natinoppa ni debata laho pasuton. Mare de mahita sa buke de nomor 61 ayat sada dohot ayat tolu. Atong molososis panganon. Parabiton dohot jabu do si hol sahonon di ngulut taon. Akaaha do na patut hol sahonot ta di ngulut taon. Tabigema liturgi na paduahon. Madabu tubagasan dosa. Dosata do naikon totong hol sahonota ganup ari. Ay ditutup dosa ido perjupangan dohot Tuhan para sirhai. Ditutup dosa ido para pernidaan ni si malolong. Pertondion. Marnida Yesus na tubuh di barani pinahan. Di huta Bethlehem. Ay dung madabu jolmai itu dosa. Mago majolmai jada mate. Ayu patin orni dosa doha matian. Dungi gawe daw majol may siyan debata, ndang manahan bejol may jong diaropan na, ay nung nga dia kaliluna ibana, ay do namasa di porla eden uju jojo tuhat tatu si Adam. Adam di dia roho, dungin na si Adam ma, hubegero niyan suaram di porlaki, ay mabiar ahu.
Dang holani dope pakorhon ni dosai, ay godang do uhum nasaha tu jolmai, nang tu saluhut pangisi ni portibi, ima. Bernit taonon yakka ina nalaho manubuhon ianakonna. Jada tu si Adam, ikon hir hodokna mangalului si panganonna. Portibion gabi portibi na ikon sego dohot na sa laho salpo. Ay sasitong na dia do natarguar dosa. Jala dia do nanido na dosa tean-teanan. Ia dosa ima nasa parulan namaralo tulomo ni roha ni debata. Dohot namaralo tupatik ni debata. Sibolis do mula ni dosai. Jala di parsita rohana do asa sude jolma gabe pardosa. Namar balik sian debata. Asa pangalau sion do dosai. Ia dosa tean-teanan. Ima dosa nani ula ni si Adam do si Hawa. Jolma na perjului. Datari partuhi tapi nuparna. Laos alani ima. Umbahin tubuh di bagasan dosa nasa jolma manusia. Jala di perhatoban dosa ido sude jolma. Asa mangalau sipatit ni debata. Ihorhon dosa ido. Uhum do tamatean. Saleleng ni leleng na. Hamu akadong aku, he adong binege, adong ninna dosa na met-met, adong dosa na balga. Asing uhum tu si takko jarum, doho tu si takko sere. Pohado parjadi ni patorang hamu majolo, dongan asa niatusan. Yang go dihatani tuhata, endang dibagi-bagi dosai, mangihuton balga, doho geleng na. Ia dosa ma. Ia bawa ni uhum si jalon alani dosa. Hobatu lomoni rohani debata doi. Alana paimas do debata alai gumurang do asini rohana tu akana manosoli dosa nabi. Dang bolas jolma masineyang di dosana si topotonna doi saluhunna jala si paido onna tu si paido onna do hasesani dosa siat Tuhata sio kuno honon dosai jala si solan si kota ponon sian ngoluni jala si tokka hasiponon ai songon baru sira dosai di ngoluni hajol maon. Hinorhoni robe mahita tu debata manol soli dosat tabe. Tauduk kemamadok asi maroham diau ale debata. Hobar tu denggan ni basam. Sai se sama akka pangalosyoku. Hobar tu godang ni asi ni roham. Ia situtu maau buri sian hajatoku. Jala payas maau sian dosaku. Ay nunga huboto akka pangalasyoku. Jala saitong do sonson di joloku dosaku. Tomon doau di bagasan hajahatong doau tubuh. Jala di bagasan dosa. Dijakot daina ngau. Saurasi maau sian dosaku. Marhiti-hiti sanggul. Asa tungia sau. Saiburi maau. Asa sumaksak sian itak. Para dihita sian nomor 124
ayat sada dohot ayat 2. Dung madabu jolmai tulusa, jala dilele sian porlak edeni, poha, laos abolong ma jolmai salhutna, dang ay di patu-patu hanido dalan asineroha laho paluahon, tatangihon ma liturgi na patuluhon, baga-baga hasesaan ni dosa. Ay sa sitong na ditangihon jolmai atani sibulis parjehei nasai mangototoy ujungna gabi madabu majolmai tu bagasad dosa gabi mago matudos ni pangalaho dohot rupa ni tu dibata na pinasa na hiya tu ibana uju panopau ni gabi hona uhum majolmai jala dilele siap porla eden porlak hasonangani. Alai nang pe di babali sian edeni dang nalah mablok ko jolmai yang sakap di dibata sakap mangajari dohot mamisang do sakapna jala sai di jouro jolmai asamulak hatop tuhamu bawon ni roha unak sanga tertutup pitu para siani. Ondo jauh-jauh ni debata tu akka jolma pardosai. Nunga tiar sahi hoau marhitesen akka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhitesen akka hajatomu. Au tutu. Au sendiri menelisai akka panglausim. Ala ni hadiriokku. Jala dang behu pangetingot akka dosam. Romahamu tu ahu asa mangoluton dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rasa dosa muna songon abid bunga dabdab, potardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abid hasumba, kabe songon hapas domuse. Molo tahe, nasuhadodo ando holong ni ruhani debata tuhita jolma. Molo sayu pikiri, natar surat di Yohanes 2 ayat 10 namandok. Ay songonon do holong ni ruhani debata di Portibion. Pula do anak nana sesai di lehon asaw nang mago anuk na porsea di ibana. Asaw ngohuluan na taleng leleng na di ibana. Atong ia tung mate pehita maralani do saluhutay. Rom onom ayat 20 tolu. Ay upati nuhor ni dosa do hamatean. Alai basa-basa ni debatado hangoluan. Sisa leleng ni leleng na. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatay. Di baheni sai olo mahita marsoba tujolo ni debata parholong naso halopuani tung natibul do asini rohana sai marhabiaran marado pon Jehovah mahita sudet tanoon jala marsoba tu ibana ma sude pangisini Portibion
ay makuling ibana gabe majadi do, madokon ibana jadi jongjong ma. Imada, alani i unang lupa hita na tarsura di Kolose sada ay 15. Marite ibana do di toppa saluhuna ala di Banua Gijang doho na di Tanoon. Natarida nang nasotarida. Akka habangsa, akka harajaon, akka gonggoman, akka hawasoon. Saluhu nai ido di toppa marhite hite ibana jala marhapatean tu ibana. Dibaheni sai pujion ni rohak kudo Jahoba, pasangapok kudo ibana saleleng ngoluku, puji ma Jahoba ale todikku, jalanasa rohakku, ibagasan mamuji guarna na abadiai. Tabi gema solis na binuaton ni yana kota Joanna Boru Raja Guguk.
Maredehita siya buke di nomor 50 sada. Ayat 3 dohot ayat 6. Buha, buhay do di boto jolman na porsiay, na sodung di halupahod di batay bana saliling di ngoluna, jala siya dia do di boto jolmay, na hot holong di rohani di bata di jolmay, tabi gema liturgi paupaton, baga-baga hatutubo ni si paluay. Sitong doi, ido alana umbahen na ditopot de bata jolmay pasahat akka baga-bagana na tumauliutusi. Ay disuruh do akka na pabuaho ni ima akka panurirang na posonay na madok digonggomi de bata do bangsona. Say disuruh do akka na posona mulai siyan na robi do pe saha tu haroroni Jesus ang giat di jala di atusi pabahenan nay. Di baheni yang gua kana porsiai dang hiamat dele rohana upeop dohot paima baga-bagai. Songon natar surat di Hesekiel 33 ayat 10 sada nama dok matunasida. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehova. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahat. So ikon mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalan na iyan. Asa mangolu ibana. Atong say mulak mahamu tumadikon dalan muna na jahati. Buasa tung tagonan mate hamu ale pinopar ni Israel. Atong molo na si tongdo baga-baga ni debata, tibu maboy idaon hasitongani, sonang ma doho rohata. Alay unang beholat di hata, alay tung tahanguluhom ma, ay didokdo di Yesaya 5 ayat 20. Marjea majolma akan madok tunajat denggadui, jala tunadinggan najat dui. Akan nama bahin hahulumon gabi hatorangan. Jala hatorangan gabi hahulumon. Akan nama bahin na pait gabi tonggi. Jala na tonggi gabi pait. Sitok tahe, saud do baga-bagai, atong taulahi mapatubegehon hatai. 5 Musa 10 ayat 15. Panurirang sada songon awon, patidangon ni Jehova de batam sian tonga-tongami, sian akahahanggim, ibana tama tangihono muna. Alai yang goho huta Bethlehem Efrata,
Mamet-met hu doho nian yanggo tung pola jujuron tu akka huta maribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian nahinan. Sian akka arina robi saleleng ni leleng na. Ibaheni apala Tuhan sendiri mangalios sada tadahemu ida ma gabi-gabian masada na berbaju jala tubuh bon sada anak jala baheron magwarna Immanuel. Ainung nga tubuh dihitas sada poso-poso, dilehon tuhitas sada anak, pape tu abarana dusugot harajaon, jala bahenon na goarna, si partahi halongangan, si ulubalang ni debata, ama saliling nileleng na, raja ni Hadameon. Ido tutu ojahan nahot dihita naung malua. Jesaya 20 ayat 10. Dibaheni songonondo hatani Tuhan Jehovah. Idama au paujak kondision sada batu. Batu na niuji sada batu parsuhi na arga bahen ojahan nahot. Manang ise na porsea di ibana dang tagamon maporus. Ibadah do tutu hatuau nama noktong dihita Jeremia 33 ayat 15-1-10. Dia kaari dohot ditikii au patubuhot disidaut sada tubur na tegor. Iba nama makajongjokkon uhum dohot hategoran ditanoi. Dia kaari ima dapat tua Juda dalam marsonak-sonang isi ni Jerusalem maringanan. Dalam dohonon guarna dohonon ni halak Jehovah do parpitorata. Maria situtu maho ale boru Sion, marolopolop maho ale boru Jerusalem. Ida ma naroma rajam tumopot ho, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsi huddul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Kabegimya marede por inahan
Mari di mahita sa buku di nomor 57 ayat 1 di ayat 2. Salpu pelangit dohok tano, yang gohatan itu hata hot do tatong, saut do pinar bagabagana na pinasahatna, marhite akapanurirang nai, tua do tuhata itu portibion marhite hiti hati tubuh ni anak na Jesus Kristus, tatangihom ma liturgi palimahon, barita hati tubuh ni si paluay. Holan debata do hagogo ni tikina. Dang terlambat debata lau paluahon jolmai. Bege hamuma Galatia 4 ayat 4 rodi 5. Alai dung dapot go ni tikina disuruh debata ma anakna. Tubuh sian boru-boru ginom goman ni patiki. Asa ditobus akan na ginom goman ni patiki. Asa tajalo ruhut para maon. Yang go hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo. Uju oroan si Josepi dope inana si Mariai. Gabi-gabian doibania si Antondi perbadia. Adorang so masih pa donohan dope nasida. Ala parohana bonar si Joseph. Nama ngoro si Maria. Dan adong rohana paurakon nasida. Gabe ditahi rohana nama naing sirok kononna songoni. Alai dina songoni dope tahini rohana sida. Di dama di nipina suru-suruan ni Tuhani. Nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mengalap si Mariai gabe dongammu saripe muse. Ay nasyatod di perbadia do na naik tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Jesus do guarna bahenonmu. Ay paluaon na do bangsona, sian akka dosa na sidabe. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus, ikon suratan nasa jolma di gom-gomanna. Pamilanga parjolo mai, uju di gom-gomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude, asa disurati ganuk tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret nakot luat Judea, tuhutan si Daud namar guar Bethlehem. Ala sian peparan jala margani si Daud, ima persuraton di diri rap dohot si Maria, oroan naing gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida go ma arini hangoluana ditubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma dipiakon ma tubagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasida.
Jadi adong ma marborngi di ladang na di sini aka permahan mangengani pinahan nasida. Jadi dapoton sada susuruam mana sida jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situ tuma. Alai didok suru-suruani ma tu nasida. Unang hamu mabiar ay barita halalas ni roha godang do hubuan tu hamuna. Parsaulian ni sandok bangsoy ay nang tubo do dihamu sa bornginon di hutan ni si Daud si paluay ima Kristus Tuhani. Jalato puma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan perbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapon madi debatana di gijang dame madi tanoon diak kajolma halomuani. Sahat maita tu acara napagalak lilin Roma tu jolo akan mewakili lahu pagalak lilin ujo hami na perjolo pendeta resort pendeta sabar maringan manulang SPD diwakili amang perjamita Padita Marido Purba MTH napaduahon situa parageda amang situa Darto Pak Pahan napatuluhon Ketua Dewan Koinonia amang situa Hotma Simamora napaupaton Ketua Seksi Lansia amang situa Marisi Rumah Horbo napalimahon Ketua Panitia Natal Situa Normal Sinaga. Naponopon mewakili ruas lansia Inang Bibelfro Ratna Borsinurat. Napapituhon mewakili undangan Amang Yansen Simangusong. Namang hililin turuas asa jongjong tujolo situ harus pita manurung situ Ruliana Borsialoho situ Hotmawil Borsiringoringo situ Mariati Pardusi Marlinang Boruluman Tobing Rosmaida Boruluman Batu Suryati Borumanurung. Tuhan hai Kri
Rima hita jongjong, laste deho ma sonang ni borngenai. Pudul mahita. Tapi kema marede kur inahuria.
Nungaliling hita naung gabel si Huto Jesus. Nungaliling hita marsaur di bagasan ni Edi do tangiang. Nungaliling naung taday do tabege hata ni debata. Sukusukun. Nunga diida si malolong tahaluaon binoan nito hatay. Tabege ma liturgi paunopon. Borhat marnida haluaon binoan ni Jesus. Jala adong masada halak di Jerusalem. Na margoar Simeon. Halak na bonar jalan daulat. Na maima di pangapul na tu Jerusalem. Nani inganan ni todi porbadia do ibana. Jalanunga di pabotohon ton di porbadia itu ibana. Naso idaonna hamatean. Ia sujolo di ida Kristus ni Tuhani. Gabe ro ibana tu bagas joroi di das todi tongon madibuan na torasna Jesus poso-posoi tu bagasan laho mabai tu ibana mangihuton ada nani atur koni patiki. Bahen panondang sumondangi aka parbegu. Bahen hasangapon ni Israel bangsomi. Jala di pasu-pasu si Simeon manasida. Laos ninna mamandok si Maria inanay. Na pinazongjong doon bahen pertinggangan dohot prahiyon di toropsian Israel jala bahen tada nahonagoga. Jala adong do boru-boru panuri rangsada na margoar si Hanna. Boru ni si Panuel siya marga Aser. Nunga na tua-tua na sida na marsinoduk mangan na jolo 7 taon leleng na dung marhamulian. Ia dakdanaki lau magodang do, lau margogo huhut marroha si tutu, laos didongani asini rohani debata ibana. Dung sojup pangnasida ibana, mulak manasida tu Jerusalem lau mangalului ibana. Sal putuluari, dapot nasida maibana di joroi, hudul-hudul di tonga-tongani akka guru, tumangihon hata nasida huhut manukun-nukun. Jadi di abing Simeon ma poso-posoi, dipuji ma debata ninnama, paluaomu manuaeng ale raja, na posomon di bagasan dame songon nani dokmi. Mari dimahita siya buke di nomor 720 ayat sada. Malang di dia pea
nunga tubuh Yesus Kristus Tuhan tai, nunga sahat barita na uli tuhita, nuaing porhat mahita asa marparbue, ikon marparange sokon halak Kristen na tutu, jala mamaritahon barita na uli, tunasa na tinapana, tabigema liturgi papituhon, borhat laho marparbue. Nunga tubuh Kristus si paluai, ibana donatuk makailalahon, dohot mangadu na dirohat tai. Tung di bagasan hapogoson dohot di bagasan aserepon do ibana seorang tu portibion. Alani i tapasada ma pikirata, tau homa jala tapakilala homa argani panumuson nai di ngoluta. Martua mana pogostodi, ay dinasida do harajaon banua gijangi. Martua mana marsak roha, ay siapulo do nasida. Martua mana labok roha, ay teanon nasida do tanoon. Martua mana mawas malemi da hati goran, ay si pabosuron do nasida. Martua mana asi roha, ay sia-sian do nasida. Martua maparroha na iyas, ay idaon nasida do debata. Martua ma si bahen dame, ay goaron do nasida anak ni debata. Martua ma na pinaburu-buru ni halak, alani hati goran, ay di nasida do harajaon banua gijangi. Alai nalaho do anggo sisiana na 10 sadai susada dolok na diluat Galilea songon natinonahon ni Yesus tu nasida. Jadi dung di idana sida ibana di sobama ibana alai naganggu dorohai nadiba. Dungi tidak poton Yesus manasida, hidok ma nunga sahat tuau nasa huaso di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu, odayamu ma saluhut bangso, didihamu manasida, ibagasan kuarni ama anak dohoton di perbadia. Laos ajari hamu mana sida mangarodoti nasahata na kupatiko tuhamu ay idama sayna dong anak kudo hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Na porsiai jala tardidi dapotan haluaon. Alai naso porsiai hona uhumdo. Sedama rohamu sama hamu, unang hati bon pikiri hamu, alai patutoru hamu marohamu tuhaserepon, unang perbisuk hamu di rohamu, unang baloson hamu najat aloni najat, rikoti hamu manadenggan tujolo ni halak saluhutna, melotar bahen itap ni natar patupa hamu, tiop hamu madame maradopon halak saluhutna. Mari dimahita siya buka di nomor 52 ayat sada.
na marlojong dohita huriana di perdalanan tanaon. Marlojong siyan permulaan sahat rodiujong. Hinorhon ni martua mahalak na manahan sahat rodiujong. Tabagima liturgi pawaluhon jojo manahat sahat rodiujong. Padiriot kuma tuna monangi undulan di habang soku. Rap dohot au. Songon ahu dung monang undul rap dohot tamang di habang sanai. Bahenok kuma namonangi gabiti yang dijoroni di bataku. Dan satu pabe ibana ruar siani. Jala suratunok kuma tu ibana goar ni de bataku. Dohot goar ni hutan ni de bataku. Ima Jerusalem nai barui. Na tuat sian banwa gijang. Siat de bataku. Nang goarhu nai barui. Nunga sahat nuaing haluaon, dohot hagugod, dohot harajaon ni debatatta, dohot hamuliaon ni Kristus na, ay nunga di pabari pangasungi, na mangasungi akka hahanggita, arian dohot borngin di jolo ni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana, hinorhon ni mudar ni biru-birui. Dohot hinorhon ni hata, na hinatidakon nasida, dang diparhamaul nasida, hosa nasida, rasi rasa mati. Laos didok matuahu, suraton ma, mertua do akana jinou, tupanganon ujuan ni biru-birui, jala didok matuahu, odo akka hata nasitong nasian debata. Martua ma akka namamuri abit nasida, asa marhuaso nasida, marjabar di hawangoluani, jala masuk sian akka harbangan, tu bagasan hutai. Didok ibana nama katidakonon, olo na Roma au tibu. Amen. Roma ho ale Tuhan Yesus. Tabigi mamarede por amahuria.
Mari dimahita siya buku di nomor 710 siya, ayat 1 di ayat 2. Mendengar suara-Mu Yesus, mendengar suara-Mu Yesus, mendengar suara-Mu Yesus, nama Tuhan diumpon maaf. Doa Yesus Tuhanku, iring-iring malaikat-Mu, patuduh Saat mahita tu acara drama seksi lansia HKBP Tangerang Kota dengan judul Sampai Pada Masa Tuamu, Aku Tetap Menggendong Kamu. Salam. Horas madihita saluhna. Selamat Natal mak dihita saluhna. Baik, Bapak Ibu yang terkasih, salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Mari kita saksikan drama singkat seksi lansia HKBP Tangerang Kota yang berjudul Sampai Pada Masa Tuamu, Aku Tetap Menggendongmu. Dalam episode ini diceritakan seorang Opung Doli dan Opung Boru yang bersiap-siap menantikan kedatangan Tuhan Yesus ke rumah mereka di hari Natal. Di sada jabu nama Sayuli, maka tahatai masada keluarga lansia taringot tunanaing roh Yesus martamue tu bagas nasida. Dang sadia leleng nasida nama kata hatai, terbege masuara adong jolma naro manutuki jabu nasida. Musik. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight! Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh! Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh! Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight, sing a sleighing song. Get a bobtail bay, to Posy Forest speed, and pitch them to Di sada jabu nama Sayuli maka tahatai mas ada keluarga lansia taringot tunanaing roh Yesus martamue tu bagas nasida. Dang sadia leleng nasida nama kata hatai
Tarbege masuara adong jolma naro manutuki jabu nasida. Bibi, Bibi. Iya Ibu. Ada apa Ibu? Dipanggil. Coba lihat. Iya. Adong manutuki pitu. Atik nang rodo nang Jesusi. Iya. Ay didok, magira mauro. Coba lihat. Saya lihat dulu ya Ibu. Ya. Sini masuk. Pak Satpam, ada tamu. Coba ditanya dulu dari mana. Ise hamu, siat dia hamu, naik pajuk pangdohot ise hamu. Narosya samo serdohami amang syakutana dau. Neng paju pangnian dohot inang perjabuan. Ibu. Ya. Tamunya katanya dari Pulau Samosir. Ya. Suruh masuk? Silakan masuk, suruh masuk. Ya, iya Ibu. Horas inang. Horas. Asi majorohamu na malik mamer kami. Katung daw kami berdali sa Samosir. Tung malahia subiyon namin ang. Lekamujo kami mangan. Dokur ko na tung malahia kami. Nga maliawin no. Asi rohamu di hamin ang. Ahanim mo. Si panganon. Ay naripuhamu do si panganon na hulo pahami sa daryon. Nalaw di hamunay. Uban na hulo pahami. Nang manamuhay Tuhan Jesus duhami. Adidok. Nang ro Jesus gabi tamuhay namin sa daryon. Dang boy di hamunay. Tungasi majorohamu di hami. Inang do tamu amang. Atuluari hami nang mangan do kurkon. Asi marohamu di hami. Tiba-tiba munay petawlek kamu di hami. Nga maliawin no. Ahanim mo? Mangido si panganon. Danga dong si panganon tiba-tiba di jabu namion. Na dong si panganon nauli, natabo, jalan narga. Ido si panganon ni jabu nami. Jalan muse. Nang rota mo nami. Nasusaha do pe Tuhan Yesus itu jabu nami. Tusido na pasaton nami sa panganon ni. Lama ho, roho mangido si panganon Tuhan mi. Danga dong lihat ko si panganon Tuhan mo. Lau hamu siya jabun. Dasar pengemis, pergi. Guru takang duk namorai dang dileok kita mangan mulak mahita nang guruku hasian mulak mahita. Dung di palau nasida pangidoi-doi, hudul mamu sa nasida, lao pay mahon haroroni Tuhan Yesus. Hape tahat tu pukulopat potari. Nang roda pe Jesus itu jabu nasida. Bah, ada bohadon. Nunga jam 4, nga botari. Sumar na rodo pe Jesus na bohadon, na saut duro. Sabar majoho pungdoli. Tapai mama satokin naik. Ay didok pukul 5 doro. Sonari nih. Pukulo pak dope. Sabar majohita tapai mahon. Oh, tapai ma satokin naik te pungdoli. Olo. Hudul majohita tapai ma. Dinasopan agaman nasida, adong mamu saya naro manutuki pitu ni jabu nasida. Sahalak ina naro doho sahalak boruna namar sahid. Bibi. Iya Ibu. Bi. Iya Ibu. Kenapa Ibu? Siapa lagi tuh yang mengetuk pintu? Iya Ibu. Coba kamu lihat. Iya. Ya, coba lihat. Iya Ibu. Pak Satpam, tolong buka pagar. Ada tamu tadi ngetok pintu. Ise hamu, siat dia hamu, aha urusanmu tuson. Tetanggani amang doho inang perjabo dohami, aneng paju pangnya doho amang perjabo nama.
Masuk Pam. Lapor. Iya. Inang. Ada tamu. Naik pajumpang do tamu. Tetangga ninna. Ai sedo penasida naroi. Horas inang. Horas. Ay dijabu dua manginang. Dijabu. Ay apalahai. Adong narikot. Adong inang. Adong ngapala nang si pasahatok kutu amang napojot di bagas roha. Tolong mo jenang si pajumpang ado amang. Opung doli. Oh. Adong mga luluy. Isi mo siya naroon. Alusi halahon. Adong tamu-tamu seng. Bah, ay siguro mo nang mangijam mobil, nang pekom mo mobil hi, irpuhodo mobil hi ambulans, nang mambuanak ka na marsahit, do rumah sakit, bering majo mobil hi, masayas, bagak, jala arga. Nung nga di para dihami o tutang mo nami, nang roto ha Jesus tu jamu nami, ibagas sa daron. Nasosaha lupi. Tolong maju. Songono namang mangido tolong maju hami amang. Nunga po sahit ni burukon nang tibu mananambunan namin tu rumah sakit. Asali na nga dong kendaraan mabuan iba ni nang mangido tolong maju hami amang. Mangido tolong maju hami. Nang tertawa na ubino. Nga bola cita na wino. Buwa maju awinong marubah rumah sakit ino. Rumah sakit cita na alapenya ninang na jono kopi no. Nang tertawa na biasi na ino. Bah, neng buat mo terus rumah sakit si tanala, dang boy, nga di siapok kami na neng tua Jesus do mamakay. Muse, a doktor hepen muna neng mabayar sewa ni mobil hi. Pajago-jago kamu neng mangija mobil hi, dang boy. Toho do yamang. Dang adong lobanon nami mangkarar sewa ni mobil munay. Hala namang ido tolong maju amang. Ang ido tolong sa buat kami di rumah sakit berukon. Ang dia boy yang tertolong. Dang boy. Naing pakyan di Tuhan Jesus doy. Nabohado ho, ngahudok dang boy. Dang lianon nami tu ho. Beta mainang. Dang ilia mobil na pijamota. Ula mahita. Tahan maju saya munang. Dang sadia leleng ama dohot inang parjabui paima-ima haroroni Jesus. Gabetar podong manasida di hudulan nasida. Ay nunga masay ngol-ngolan nasida na paimahoni. Hape tinatar podomi nasida tarbegi masuara sian banua gijang madok. Amang, inang, nunga dua hali au Roma dapotok kamu nasadarion tu bagas muna. Au do namale na Roma ngido si panganoni. Au do nang hombar balok muna na ro lau mamijam mobil munai. Hape namale doau dang di leon hamu au mangan. Jalan amarsahi doau. Hape dang di leon hamu pakeon lau tu rumah sakit mobil munai. Ay nasa nabinahen muna tu sada sian anggiku na met-meton. Na tuau doi tibain hamu. Mateus 25 ayat 40.
Bapak Ibu yang terkasih, kita telah menyaksikan episode yang telah berlangsung di mana Opung Doli dan Opung Boru keliru memahami kedatangan Tuhan Yesus. Orang kaya itu hanya menantikan Tuhan Yesus yang agung datang ke rumahnya. Padahal Tuhan Yesus sebenarnya sudah datang melalui orang miskin tadi dan orang sakit dan juga orang yang tertindas. Mari kita saksikan episode berikutnya. Pasangan lansia sedang berbincang-bincang mengenai perjalanan kehidupan mereka bersama peparannya. Selamat menyaksikan. Selalu hadir saat aku rindukanmu. Kau yang selalu setia menopangku dengan kasih setia, memberi aku kekuatan di tengah badai yang menakutkan, sampai memutih rambutku kau putuskan aku. Ayo Pung Doli. Nunga lama tua hita. Jadi bohado moloro pajuni Tuhani. Bohado opung. Ise do hita parjolo lao madapoto Tuhani. Molo boy ini anak Pung Doli. Au ma parjolo. Asa dong pature-ture honau. Dinaro pajoni Tuhani. Ah, daong. Au ma parjolo. Holo kia dorhaku tuho. Au ma parjolo. Alana moloho partumudi. Boy doho di pature-ture aka yanak kotai. Dohot aka pahuputai. Jala holokia dorahani aka pino partai tuho. Tohodo yo Pung Doli. Holong do rohani anak ta helata do boruta tuhita sonari. Ala boy do pehita panitipan ya kageleng na dijabutta. Bereng mahaduan, molodung balga-balga kapau putai, dang naloy ngoton na behitawan. Atong mulo songoni, mulo au do parjolo, dengan me, alai martangi yang maho, asa hatopo menyusul, asa pajupang hitamu se di surgo hasonangani. Yesaya 46 ayat 4. Sahat rodi hatu tuamu, saya tong doahu, rodi naubanok kamu, ahu do mangusuk kamu, ahu do mangopa, ahu do bahasa na saya laon, ahu do mangabing, jala ahu do paluahon nuai. Pasal men 71 10 alu, nang sahat dihaduhu ngondohot haubanun, sayunang tadi kuna wali debata pai mahubarita hon tanganmu tu napinopar hagugummu tu saluhut akan rosugut. 2 Korin 4 ayat 10. Dibaheni dang mernalu jahami ailam tuburu nape hajol mon nami perdurui anggo perbagasani ari-ari do di pai baru. Amin. Demikianlah drama singkat lansia pada malam hari ini.
biarlah melalui drama lansia pada malam hari ini dan marhite Natal lansia HKBP Tangerang Kota, lam marsitutu mahita sude mangyahe ngolu partodion asalam takas marnida Yesus naung tubuh di Betlehemi. Mari kita saksikan dan dengarkan Kor Lansia HKBP Tangerang Kota. Martuama ditamuse manjakan Tuhan Yesus tak puji Tuhan debata tak puji Tuhan debata mertua hitamuse manjakan Tuhan Yesus
Datanglah padaku, tinggal di hatiku, hanya engkau dambaan jiwaku, tetap di hatiku sekarang selalu. Dampingi aku selalu di setiap langkahku, hanya engkaulah arah jalanku, tetap di hatiku sekarang selalu. Datanglah oh Tuhan, dampingi aku selalu Tuhan, karena engkaulah harapan kemuliaan, naungan abadi hingga akhir zaman. Datanglah oh Tuhan, dampingi aku selalu Tuhan, karena engkaulah harapan kemuliaan, naungan abadi hingga akhir zaman. Datanglah padaku, tinggal di hatiku, hanya engkau dambaan jiwaku, tetap di hatiku sekarang selalu. Lau manomo barita nauli barita itu hatta mari dia mahita syabuke dan nomor 22 ayat nomor 40 ayat 5. Tapasada maruhata martangi yang mahita. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ati-ati doho pikiranmu nabi, pagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata na hinaholongan horas madita saluhu na. Hatani di bata barita nauli dihita, di Natal seksi lanjut usia ni hurian itu hatta HKBP Tangerang Kota, di mana tersurat di Evangelium Nisi Lukas di Duna Paduahon ayat 15. Tongono di dok hatani tuhatta. Jadi dinalauia kasuru-suruani kian nasi dado pak gijang masih padu hama akka parmahani. Kita mahita tu Betlehem. Taida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhani Tuhita. Tema beta mahita tu Betlehem. Marilah sekarang kita pergi ke Betlehem. Subtema marhite Natal lansia HKBP Tangerang Kota lamar situtu mangiahi ngulu partodion
Asalam takkas marnida Jesus naung tubuh di Betlehemi. Ima nagabe tema. Huriani Tuhan tanahin naholongan, kita sudah namar Natal di bagasan Bodarion, palalu mo bima sudah lansiani huriana HKBP Tangerang Kota. Adong sukut-sukutu. Sian na bui diboto doho nabi negeni hala amang doho inang, remaja pemuda, dan juga semua kita yang ada di gereja ini. Ise majolma na para jolo merayahon Natal di Portibion. Ise do jolma na para jolo merayahon Natal di Portibion. Ise do. Yang terbigi. Parmahan. Adong nasing. Si Maria. Isumse. Si Joseph. Oke. Alay na hiya hujaha doh upar siya jeri. Ang parmahalin na piujulo marnatal. Dang si Maria do si Joseph. Si Johannes Padidi do. Uju divortiad dove mana? Yesus pe divortiad dove. Jadi Roma si Maria mangebati si solhokna si Elizabeth. Ninna si Maria ma tabi madiho. Baru dia lusi si Elizabeth ma narodo hape inani tu haki laumat dapot tonau. Jadi botohoin na. Ayolani pasahato nakining tabemi manggujal do poso-posoi isi ubiok. Kok to di perbadia ma si Elizabeth inna. Dung di pasahato nakining tabi manggujal ma poso-posoi isi ubiokku inna. Mekelimana. Na sopolaido do terbigeti kini selama hari Natal ma. Tangita he, balas ruhana da. Ala narona kining si Maria ti kini ngatong gabi-gabian. Baro mak ni tu hakilaw madapot tunaw. Tangibo to yeni na gabi-gabian. Disonggo pito di perbadiay ma si Maria, si Elizabeth ina. Ay ko sa tabi mi manggujal ma poso-posoi i ubeok. Poso-poso jolo marlas ni roha. Huriani tu hatta hita penuaing mabay kita marlas ni roha. Kuasay korohi tatu joro ni tu hattaon. Kuasay kodborha parmahan tu Bethlehem. Jalan waeng sudelan siani HKBP Tangerang Kota di dok beta mahita tu Bethlehem. Sude hita namar Natal di bagasan tikyon sude madokon beta mahita tu Bethlehem. Adong do dasorna, adong do ojahanna. Ojahanna ima barita nauli na pinasaha ni suru-suruani. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamu. Hamay. Ay naung tubuh do dihamu sa boronginon di hutan si Daud si paluay ima Kristus Tuhani. Ay naung tubuh do dihamu sa boronginon. Hataon nung ngalobi hurang 2030 tahun na salpo. Alay kata yang dipakai adalah kata yang telah berlangsung dan menjadi sedang berlangsung. Jala 10 tahun nari di jahon ay naung tubuh do dihamusa boronginon. Berarti di lansia HKBP Tangerang Kota hita naro di bagasan tikyon ikon naung tubuh do sa boronginon. Harus akhir hari.
Alani kusudi do hita marlas ni roha betul-betul. Takas tubuh di rohata. Dinamar natalo kita sudi marlas ni roha dan sepenuh hati. Marlas ni roha hita doho tubuh Yesus Kristus isa boronginon di bagasan rohat tapi di bagasan ngolut tapi bukan berarti dangadong masalah dangadong pergumulan. Dangadong hamaulon nakin rohita. Dangadong parukilon. Alay di tonga-tonga niya kahamaulon parukilon nata adopi parsahiton maul mangalaka muralo jah. Alay to tonggok las ni roha. Partubu ni Yesus di bagasa rohata dang boy dia bati manangahapi. Iko marlas ni roha do. Tudi. Jalau lasia do rohaku di bagasan budarion. Jalau ngom marto pak majuhita. Malo-malo do nakina marsis pajojoroni. Yang itu he. Takas-takas do di hatahon. Berarti isi pabuahon semangat sudah lansia pasti do ijahai musai ijawi. Isukuni aka todong do aka keluarga. Semakin hari di hari ha lam mantap napa sahaton mamaritahon do majamitahon hatan itu hatta. Namangihu muse dinamar natalok kita nakining nunga di pabua suru-suruani barita alas ni roha godang do buat tuhamu naung tubu do bihamu saboranginon di hutan di sidaut si paluai nunga tubu alani ina paduahon di jauhom matuhita ikon borhatna alani do kan borhat dei beta mahita tu Bethlehem. Akan aporsiai ko lao do. Adong do sada cerita ulun na juk tabigi ngonon. Adong do na jol mana madok beta ina lakay mana do lao. Na juk to ni mon agen di terminal. Medan inna. Alau tu Medan di mana terus di Kalideres. Gitu kan? Ala yang gohite kodoh do borhat. Namar lapatan berarti semua harus aktif. Kalau didokon di pengertian ni nuaing bohado lansia ni hurian itu hatta mempraktekon hata beta mahita tu Bethlehem di ngoluta si saunarion. Ay beta mahita tu Bethlehem berarti na nidok na sa betul ladang lao dang na tu huta Bethlehem na Palestina na nidok na. Kalau songonido terbatas sudah builau tu sih. Jala belum tentu pengertian yang dirindukan sampai dan benar. Tuhado hitan waing korhak tu Bethlehem. Berarti kalau didokon dia ka ngolut tadi haporsiautan waing beta mahita tu Bethlehem berarti kita bersuka cita. Beta mahita tu Bethlehem berarti iko ni jahai mabarita nauli di Jabuna. Iko gabe pertangiang may bana di Jabuna. Iko gabe pamudai may bana tu Jabuna. Iko nujolo may mana marpakirimon di Jabuna. Beta mahita tu Bethlehem berarti termasuk may korotu parsaoran di tonga-tonga ni Huria. Alani sudi maro. Ayadok kubigi songonon. Ay bahado ho ya pakatahatay lansia. Kuhado amang tabudo molohula di Jebu terus niku. Daung ni anamangin na do atong pasadang rohamu niku. Ay mada godang mon olodo memang alani na marsahi tahaman yadto honon. Alayadong doy na medjaga pahoppu. Adong doi dang adong be manaruhon. Alay adong do memang iba ana malas do sabutulna.
Jadi molona saya dijabu ya hamu tabu doi. Tonang do ni kurupani. Wido mekel hamu terus na. Daw ngamang sebetulna. Ay molo masih panok nota kami atar satu ngajom kami merbedai do ujung na inna. Pasa hora songoni niku. Ay husuru maamangon buatan niku. Das dibigi dalam guguma suaraku. Inna. Hape mana pi menuruau setong gogo suara na kami masih tongkaham mahamin narupani. Alai alanina hurang pernah hurang mabigi nama. Alai alana sei halahina dua do masih panok notan. Asurak ni marpungu do dongan lensia tarona mebedai mekel do terus bersukacita. Jadi molo idokon beta mahita tu Betlehem berarti beraktivitas, borhat, marsaur, marpungu, mamudayak kayanakon. Isan sari-hari dope. Dicatiki parasiat dope. Aidang saliling na hita mangul. Pardalanan ning ulut taon adong dumang gobarhon herasa minggu do. Ulo marumur sian sada tu 10 tahun hari Senin. Masidang hari Senin. 20 tahun, 10 tu 20 tahun hari Selasa. Baru muse 20 tu 30 tahun hari Rabu. 40 tu 50 tahun hari Kamis. 50 tu 60 tahun hari Jumat. Padita meridu purbau hari Jumat. 60 tu 70 tahun hari Sabtu. 70 tahun dan seterusnya. Itak ni 70 tahun dok. Molo dia pe ngaluton nama hari Minggu. Kamu hari Minggu. Jalai bayar domu saya gobaran dipatudos tu kecepatan na. Nian tang sai molo gajang umur katok mamoding daung. Daung nian. Alai adong do secara umum. Jadi molo saya na 10 tahun 1 sampai 10 km per jam. Molo 20 tahun, 30 tahun, 20 sampai 30 km per jam. Molo padita purba 50 sampai 60 km per jam. Molo 70 km per jam lam cepat. 20 lam cepat muse. Atong buhado. Molo nungalam cepat. Berarti parsitu tuon martuhan. Conok tu Tuhan. Jangan pernah berkurang. Namangihu di jauhon baritana ulion do tu dia hita borhat. Hidok baritana ulion beta mahita tu Betlehem jelas do arahnya kemana. Tu Betlehem do isuru borhat. Betlehem marlapatan rumah roti. Alai dang tu roti nai porti biobbe hita lau. Beta mahita bet tu Betlehem beta mahita lau madapoton roti hanguluan. Roti yang memberikan kehidupan dan damai sejahtera, sukacita, yaitu Yesus Kristus Tuhan kita. Tushima hita lau, tushima tapajono. Tohodo di tonga-tonga ni parangulut taon, manang ngolotuak kalansia di dok barita nauli adong do manang napiga hucata di son. Di dok, ngolo nung lammatuen napa matang, say jupang do hagalion, para mo sa ibayan gola parnidaan, tuburo ng prasahiton, sadamu sabid do pakulalu ayat 10. Jalairo mamuse sudenin na nasa panca indra melemah. 2 Samuel 10 ayat 35. Adong muse ison, angkon suku jo saunari to hamuin na. Tay murain na ngeling-ngelian, sedereja bidu seda ya seda to hori, murah ngelian. Mau bulan Desember terasa do, termurah dong ngeling-ngelian. Berarti ikos na ibarita na uliona te. Kamurabin na ngeling-ngelian. Murah dor-dor. Jadi molo ari udah songonor rupani molo dangadong water heater ya te. Molin na budi abagong ngelinain na. Ima secara umum. Alai adong ninna dua nama asa molo nung lansia.
dua macam. Adong donin na molunung lansia tam neng. Adong di anggulan sia ni akai Tangerang kota terang sama ni ate. Na neng anin narba. On par psikologi do madokonon ujaha. Ido. Adong din na murama rungutungut. Murain na tersinggung. Nama jaha daw dadang au madok daku pa boto-boto alai hujaha. Alaya dong do lansia ido hatan itu hatas songonon. Tapi li mamanang lansia nadia mai tanwaing. Jadi adong ni lansia ido hatan itu hatta. Tai martunas do pei mana nang dung matua songon harabir. Marbunga do pei mana di bagas ni dewata. Aumai marbunga-bunga ni ro di bagas ni dewata. Ro tu parsaoran marpea. Marpinopari do pei mana dung ubanun. Si pahupunat tong. Pei hatan itu hatta do dadang nau karang-karangon. Marpinopari do pei mana dung ubanon. Marmiak do pei bohina jalarata. Mamaritahon natigor Tuhani. Pesalmis 30 ayat 10 roi 10 do inang akamang nahujahaida. Ido. Imahatan itu hatta. Jadi nalension adong do pilihan. Pilihan meraja Saul kalau tidak Malim Simeon. Raja Saul dung metua udah mebiar. Kebe dang Yesus besuk dang Tuhan besuk pun detu na besuk dung metua. Dang ita lau mana tu si baso merdetu mana tu paranormal. Ditinggal hot Tuhan. Alaya dong donakining na dohok nagabe liturgi si Simeon tung lansia mana seringgas tu bagas toro. Tumangihon hatani debata. Marsaur di tongga-tongga ni huria. Ditiki ima kesempatan ni imana. Roh Yesus tu bagas toro. Ina malas ni rohana dah. Ngeliling pay maimahon. Ay ito na hotod di iyan. Ikot jolo berengon na Mesia sama ate imana. Pero dia bingi mana ma poso-posoi. Ay itong ison nong mengabing Jesus poso-posoi. Ay Jesus tuhat taon. Itong-atonga ni ho porsiaota. Pajupang doho poso-posoi. Mar Epipanias. Alay boy do muse. Hita diabing poso-posoi. Diabing Jesus. Adong do muse hatan itu hatta. Hita dipamasuk. Tusiubeonna. Turahimna. Disimpan di rahimna. Baru muse burjuhian songon oma dok songon bapa. Diabing-diabinganna. Ituak tutang gurungna. Panidangion ni Jesayai. Sampai hari tuamu aku menanggung kamu terus. Aku menggendong kamu terus. Narupani. Posisi tanuaing buhamay by Jesus Kristus Tuhatay. Anak kita petaho mangabing poso-poso isong si Simeoni. Parita halal surabulun na mas. Anak kita petaho na ituak nai. Na yabing nai. Masing-masing kita. Ikonsude mahita marlas ni roha. Kinatal tau. Hurian itu hatta. Posdoro aku godang do isonak kayanak ko nati biasa na memang mululan siya marnatal. Teisiro na tora kanak ko na do akapahopuna. Tukum maju sia julu mertudu maju akayanak ko boru hela doho akapahopuni lansia mertudu maju sia julun. Namei le domang. Ayo ti kuate. Oke. Ano pa buah hamu mamu setu kapoparan nilan sia nasingida. Koha do akana toras nilan akayanak ko do pahopuni lansia mengatakan marilah kita ke Bethlehem. Bagaimana seluruh keturunan lansia menghadirkan Bethlehem kepada para orang tua kita yang sudah ujur ini. Akayanakon menghadirkan Bethlehem kepada orang tua imana parjolo ang koningot tamu mau da ingot tita maun. Au ngayatim piatu au sian segala sudut.
Tong do lungur roh aku mangulu yaman ya terus naruh aku dua lang boy. Maksud tu segala sudut mertuaku dua-duanya udah pergi. Ayah bundaku juga udah pergi. Tong do lungur roh aku nanti kimot dengi. Paduan suara menangis dohami tiki mangedehon. Di waktuku masih kecil. Songonon maidokon bagaimana kita supaya kita juga menghadirkan Bethlehem kepada orang tua kita. Taibereng Yesus para siroha di hatu tuanai. Na para julu. Unang unggugo suara tak sia suarana. Jangan pernah lebih kuat suara kita daripada orang tua kita itu. Totong isongkahin atau ras. Dia ingat kita waktu kita dilahirkan. Waktu masih bayi kecil. Saya menggendong kamu. Menyuapi kamu, kasih kamu makan, membesarkan kamu. Kok berani marah sama aku? Ugo-ugo suara misongkak kuau. Jangan. Manang peolo lupa na sida. Ela sila kodo au mangat do pe nadang pe baru mangan. Jangan pernah marahi. Na mangihut molo nung adong pasu-pasu liat tuhat tatuhita dang sisudiakan atau ras tahun adok kepengna. Jangan segan-segan memberikan kepada mereka. Saileho na dong sibuanom mo manang hepeng mo tuibana. Dang lawal langon nai. Gua sedok nasi ngabutongi. Dang taralangi betolu tolu tanggo jagal. Koti-koti nama dialang. Alai lomoro hana moloroan no pahopuna mampung. Minta jajanin na dang adong lianon na hacit tiad dorongan. Tungut tiad be. Dang nalau di mana itong do tu anak kota ingoni. Dia akan sukacita. Alau ngasomal dia ni mana mangaleo tu pahopu na molo dang adong. Sedih banget dia. Tahu tu hita deh. Molo isi pesip pedang nalawal langon nabi. Ya bi. Tapi ada kerinduan dia saat cucu-cucunya meminta sesuatu. Ada yang diberikan. Taliam mula dong do dihita. Nah mangihut supaya diingat. Jangan marahi cucunya di depannya. To tungi muruki pahoppu na ijoluna. Mania ate-atena. To tung tadokon. Pak marahi anakku. Mama kan dulu kan marahi saya. Kenapa saya sekarang nggak boleh marahin anakku? Tahu nang tarjalosay. Tang itahiat kopung. Lomoro hamuna igotil la pahupun mani jolumu. Kalau kita mencubit cucunya, katanya saya belum punya cucu. Di depannya dia ikut merasakan, seperti mencubit dia. Audo nani cubit. Diharo akopung na itu jebuta. Moloneng memuruhi tertabu matu kamar. Tak boleh gitu ya. Mentang-mentang datang upung boru kau jadi manja kau awas. Ali unang ibigi upung nai. Ayo koko napalahu nau do mulak petahu awin nun. Supaya dia bersuka cita. Dan hanya orang-orang yang menghormati ayah dan bundanya yang ada pengharapan berusia panjang umur. Kalau dia menganggap hina, yang merawat di hari tuanya, jangan mengharap panjang umur. Ay molodang tarawak saunari akan atoras taingok ma anak kota pedang rawaton nahita. Ay manangane sinuanido tapun. Jadi kalau rindu umur panjang rindu dihormati oleh anak-anak kita, hormatilah ayah dan bunda kita. Ketika mereka melihat anak-anak kita menyaksikan. Tongonodo di bain papaku do omakku na ujwi tu opung doliku do opung boruk. Au pesongoni do bainokku. Asa songoni di bayan anak bau. Molo songoni atong mantap. Kita sekarang bersama-sama orang tua kita dan anak-anak Borhat tu Bethlehem. Selamat Natal. Selamat Natal ma di sudelan sia. Sudehi ta akai anak kon doa kapahoppu mengatakan selamat datang opung doli dan opung boru 1 2 3. Selamat datang opung doli. Selamat Natal ya. Selamat Natal opung doli, selamat Natal opung boru. Amin, martang yang hita.
Aliamang pardingkan bahasa hupuju pasangap pami maguarmu. Takas do asi do tolong ni roham. Sahat rodi hatu tua nami totong doho. Hodo na manghusuk kami, hodo na mangabik kami. Ho do asi do tolong ni roham dang muba. Jalai dolas ni rohan nami. Pakalason parningotan hatu tubum. Aka amanami do inanami lansiani huriam. Ko olup-olup do las ni roha do hami. Rak mahami borohak tu Bethlehem. Dohot menghadirkan Bethlehem di tengah-tengah keluarga nami. Nang tua ka amanami do inanami lansia yamon. Pemana manggo hilas ni roha nami. Lima Tuhan panidang yon nabuhi pasahaton nami di bagasan udarion. Neng borhak mahami marpanidang yon dingulmi dingulu nami sigano pari. Gabi jamita na mangulu marhite hapor siaon. Parange nami doa kasih paingot doa ka ianakon tusudut nasikat sobot. Tangihon mapangiduan nami mauliati madidingkan pasam. Amin. Urian itu hatta marid mahitahut papungupilian. Nalu bai na hono
Mapeop jala tapa husor-husor mahatani di bata naung tabigi doho tahati dakoni ay ido hango luata. Bagasan Yesus bolas do tata sudi akasiulot tatu taon naroon ay guru di ibana do saluhutna. Doho alai dileho kodo anakmu gabi hanguluan dihami. Puji tondiku doho alai Yesus Kristus Tuhanku. Ay olo horo tulemang sadakotan doa. Dipuji tondiku doho alai tondi perbedia. Ay maringan ho di tanoon margogoyhon. Ipenuay ngo Jesus, nauloro hami mangoloy sudi hatam, ragugoy mahami mangoloy ho itanoon. Tujui masa galumangi amonang maakan na hinokomon, padaw na haliluon dohot na posok-posokan. Sahat tutangamu mabangso dohot pamaret tanami, o mana margogoyhon na sida sa luhut na, asa marhitei tarpasu-pasu huriam diinganan nabi. Tugu maham galani pohon saling mamulus. Ay holan mardongat toko Jesus naing madalag kami. Tapasahat ma peliat. Ali di batama namin na di banwa gidyang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggando na saulibasa na mauliutos. Upasat kami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Se jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasyak kami pilihanon. Pati puluhon harajaw mo dito nga tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marahite-hite tordim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangidohon di tangiang na pinodahon ni Jesus waka sisiana. Aliyama namin na di banwa gidyang sa pinarbadia magwar mo. Sa Roma harajon mo. Sa isaot maloman ni Roham di banwa tungaon songon na di banwa gidyang. Dehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sa isamado sa nami songon panesa nami. Idosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihot pangujunan. Kalua mahami siyan pangago. Ay hornap puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon. Amen. Sinirohan itu hatta Jesus Kristus. Dohot holong nirohan di bata ama. Dohot parsauran itu di perbadiama. Nama dongani hamu saluhut na. Amin. Madihita hudul mahala amang do inang. Selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal ma dihita saluhuna. Hita saluhut na ala di patupado marsipanganon hita hudul maju hita jala tuhamu inanami petugas manangse konsumsi asa segera dibagikan makanan untuk kita makan bersama pada malam hari ini. Seorang mahita satok kinamanginang di patupa adong dosi panganon asa marsipanganon kita. Kepada sesi konsumsi mohon segera dibagikan. Pemain musik. Oh
sambil konsumsi dibagikan, barangkali ada kita yang bisa menyumbangkan lagu pujian untuk menjadi lagu mengisi acara hiburan. Dengan ini kami persilakan. Barangkali ada yang mau menyumbangkan. Dibagi dulu aja. Nggak usah. Sebelum kita makan malam bersama, mari kita bersatu di dalam doa. Bapa yang baik, terpujilah Tuhan atas kebaikan dan kemurahan-Mu. Pada hari ini Tuhan, khususnya pada sore hari ini, sungguh luar biasa penyertaan Tuhan di dalam rangkaian acara ibadah Natal Seksi Lansia HKBP Tangerang Kota. Kami bersyukur Tuhan untuk kebaikan-Mu di dalam rangkaian ibadah pada sore hari ini. Dan sebentar Tuhan, kami yang ingin bersyukur untuk makanan minuman yang sudah tersedia. Biarlah Engkau boleh memberkati makanan minuman ini Tuhan, agar boleh menjadi kekuatan yang baru bagi kami untuk mendatangkan kesehatan yang pada kami semua. Terpujilah Tuhan hari ini sampai selama-lamanya, di dalam nama anak Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Barangkali sambil ada dibagikan konsumsinya, ada yang mau menyumbangkan lagu dari Pungan Ama, Pungan Ina Kamis, atau Ina Hanna barangkali, atau dari Ruas, waktu kami berikan. Sambil kita menikmati makan malam. Sambil menunggu ada yang mau menyumbangkan lagu, permusik kami, mohon ya.
amanginang, dihamu amanginang, molo adong naso dapat si panganon, bisa langsung tunjuk tangan aja. Ya, langsung dikasih tahu. Bagi yang perlu makanan nasional tersedia. Kalau makanan yang non halal juga tersedia. Yang halal juga tersedia. Sesi konsumsi. Tolong 2 untuk multimedia di atas 2 orang katanya. Belum dapat.
hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini sudah sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Halo, halo. Enggak lah, ini lah. Kok nggak mau?
Ada yang mau nyanyi. Ya. Oke. Dapat. Sebelum kita pulang, khusus untuk lansia aktif, mari kita foto bersama. Lansia, kita berfoto bersama. Masih jam 8 kurang. Bagi yang mau berkenan berfoto. Berapa nih? Berapa perempat-empatnya? Ayo mari kita foto bersama. Foto bersama untuk lansia aktif bersama dengan Amang Pandita. Apa? Dimohon kepada kita semua, tadi ada atribut ataupun kostum yang digunakan oleh pemain drama, ada namanya selendang. Selendang diletakkan di konsistori, tapi selendangnya sampai sekarang tidak kelihatan. Tolong dikembalikan ke panitia. Selendang tadi ada di konsistori, mungkin salah bawa, bukan dicuri ya, salah bawa. Tolong dikembalikan. Dan kepada seksi konsumsi, karena besok kita masuk acara ibadah pagi-pagi, semua harus bersih semua sampah-sampahnya malam hari ini. Ayo semua kita bekerja untuk ayo, ini Amang Pendeta Silitonga sudah di depan. Bagi yang ingin berfoto bersama kita, ayo segera ke depan, ke altar. Ayo, ayo. Ayo Amang Inang, kita abadikan foto sebentar. Tidak berguna. Bangun pagi, sembahyang untuk anak cucu. Ayo, ayo, ayo. Foto bersama. Amang Pendeta Siburian ada? Udah makan belum Amang? Meskipun tua tetapi pelukan, banting tulang sudah sejak remaja. Meski hujan, meski panas, tidak masalah. Apabila
cerita